Hola amigos, estamos aquí en un nuevo video para el canal y estamos hoy es Navidad y hoy vamos a hacer una fogata. Mírenla, ahí está la fogata más bella del mundo. La bella. Así que ya saben, miren, voy a hacer voy a prender una cebollita. Aunque no se ve aquí la tengo, aunque no se ve. La creyeron. ¡Hola! ¡Hola YouTube! ¡Hola! ¡Hola YouTube! ¿Cómo te llamas? ¡Hola! ¡Feliz Navidad a todos! ¡Hola! Este es mi primo. Miren, está muerto. Tranzalo, pues, ya roga esto. Siga. Ve el teléfono, ve. Se ve, güey. Me acuerdo de uno de estos, todo feo, machito. ¡Oh, bestia! ¡Hijo de tu mamá! ¡Hubieran visto esto! ¡Hijo! ¡Patín el trasero! Vamos a romper la fogata. Vamos a apagar la fogata aunque nadie nos vea. ¡Coño! Y chavales, todos los que viven aquí en Hermosillo, feliz Navidad y próspero año nuevo. Ahora vamos a apagar esta mini fogata que tenemos. ¡Hijo de tu mamá! ¡No le explotes, maldito! Dejen muchos likes, mis amigos, si quieren volver a seguir viéndonos un vídeo en este canal. Así que hoy lo vamos a hacer como nadie lo había hecho. ¡No! ¡Corre, Jimena! ¡Corre! ¡Vete! ¡Ese se explota! ¡Corre, vámonos! ¡Ese se explota, vete! ¡Ese se explota! ¡Jimena, ese se explota! ¡Ay, my God! Van a explotar tupacasas, mis queridos amigos. ¡Marcos, maldito! ¡Hola, bestia! ¿Escucharon eso, mis queridos amigos chavales? Ya explotamos todos los cohetes, pero no se perdieron de uno mega maravilloso. Pero aquí está nuestro querido Marcos. Hola. Así que este video se acaba por hoy. Así que me pueden suscribirse a mi canal, denle like a este video. Y si quieren que dé otro video, pues solo pídanlo. Aquí abajo voy a estar viendo sus comentarios. Así que adiós.